Kandenai malawan mande usah mande bahasa lasangku denai barang ke yo dari rumah hanya sekadar perintah hati diri cewang kalau di rumah mangkonyo denai pai maranta rasonyo diri hidui manyeso hidui tapaku yo pangangguran oi pangangguran. Di tengah malam denai berjalan sore dan tinggal pemohon diri sore dan tinggal pemohon diri untung bagian hidup hijau suratan kadenai tampuah dirantauran saki jo sanang kadenai cubo madu nasib jo paruntuangan oi paruntuangan. Doakan denai bayi merantau di tengah malam denai berjalan sore nan tinggal pemohon diri sore nan tinggal untung bagian hidup hijau suratan kadenai tampuah dirantauran sakit jo sanang kadenai cubo madu nasib jo paruntuangan